mwancho murigereria bw'ensoko TV, karibu sana imeyo muroberio obene umuroberio bw'Obogima Nobochenu uyo koletwa soreri tukoria Jumatatu chinsa ibere chia marogoba nincho murario Caroline Mausa itukoria rero nyare ko bagi nkumira neye mase ya monu munyagitari Dr. Kena Moses iria nyare ko baga gotweresera igoro y'oburwaire bumanyikanete buna Enlargement abo asara chiko baga gotebinki ke koirera abarwaire banyara gutwara uburwaire obwo ebimanyereri gose byorokererio bikubwa barwaire bari babwatu uburwaire bakunyara ko bagutwara nabayigo buna turanyare ko batokonyora obugwenya kabe nenche kuri umuchakano goika omwerio iri tunyare ko batogwesemya amange igoro y'uburwaire obwo. Karibu sana Dr. Moses. Asante sana Miss Carol. Muna watevire nditerane Daktari Moses Kena Onsarigo. Daktari ya nekuru kuna World Fitness Centers. So karibu sana and abanchobarigirali katuchake gepindi. Bono daktari ningani weresero mwancho murigerali agari uburwaire obwa enlarged prostate anyare ko baga ko twara ubumanyi bw'isaine umburwaire ki bono wikatura tebyo mwancho murigerali nga prostate ninki nari yaramanye amaego cya kumanya nga kiego cya yabimba prostate nekimo kegotoka somwana omumura ekimo kegotoka asenchira yoro iboro rumwana omumura igo wikamunta amanye nga prostate kerigotoka somwana omunyaruka igo nekimo kegotoka asenchemo yoro iboro rumwana omumura origerie kimo keri dokerukanga a gland ikegokonya asamangana yo kwibura igo omwana omumura betatwara prostate ebinetinga takunyara konyora bana igo goikotwara prostate omwana omumura gatwara prostate egera ibura abana usatwara abana kagere prostate yeri ego amachinare kurus amacha tukuruka semen amachaya nabwate ndagera ego konye mbegu tebase goku amachaya nabwate ndagera ego konye mbegu enyare kumyokasi chinguru kire igoro ekigo ikera ligena yomusubati so you know embegu etogenda kwende embegu yomusacha goiket enyore semen eri ebwate proteins ego konya embegu koba moyo and at the same time amacha yekurusi ngo konya ari embegu tekuna agotebiri because enchira yoro iburu rumusbat era acidic bono ekwerende amacha narago konya embegu tebase ego ikese acidic environment tebase goku tebase kuyi so egero monto nyora abana lakini ketuligere ligentekemo prostate ye muna gotebiri erense mo yoro iboro rumusa rumumano mumura usumusaje oligereri ense mo ya igoro ye prostate ense mo ya igoro ye prostate ntobwate nyumba ya mache tukoke bladder so bladder erarerete prostate dewanene chinchira ibere enchira ya mache noegweta gatigati ye prostate enchira ya mache nenchira ye mbegu nero noegweta gatigati yake ye prostate dewanene you can imagine we have two I can say roots some or whatever egweta gatigati ye prostate enchira ya mache itokuruka urethra noegweta gatigati ye prostate enchira ye mbegu noegweta gatigati ye prostate lakini uligerie prostate maega ye prostate ntobwate rectum nochore ngiora ngwane bintebi maega ye prostate ntobwate a rectum osase chwenene ekogacho you see na wate jinjira njiro ibere njira ya mache
no gweta katikati prostate enchera yo embegu no gweta katikati prostate ne echoenene ere maega ye prostate. So what does it mean? What it means that inga ekere prostate ya nyoli mechandende yonse ndo chikoligeri ngo affect yere the nearer organs, the organs which are surrounding the prostate nko bakira affected, you see. So that's why it is very important kumanyanga ebintu ebyonjo kante prostate imbere natebirenga igoroye prostate ntobwate ikwende bladder ikwende urethra no takati prostate na vas different enchireri ye mbegu no takati prostate na maega ye prostate ntobwate erectum. Yes bono anene mono nkegori kige kunyara kubage gutwara uburoiro bwe prostate watya naba anene mono naba mura kontratia maybe kero muntu akonya emyaka ikonya kugenda gusabira umugako mugoto nariba ukibatwara umuchando iko sinabe kubwata n'abana bamura bari emyaka 20 prostate enlargement kusoko bimba gwe prostate nkonyora bole abantu abake ibigori byagatigati n'abantu abana bakonyo waranyole problem ya enlarged prostate. Let me show you something. The prostate nabe ko enlarge gwetera sikinchira isato nabe ko bimba gwetera sikinchira isato ntobwate gento yekoro kunga prostatitis. Prostatitis, what we call inflammation of the prostate. Prostate nabe ko bimba because imechomeka kwa mfano. Aya nabe ko bimba gwetera gento kunga benign prostatic hyperplasia na nabera bimbe gwetera cancer. You're gonna be coming because of three ways. Let me use that 3 ways. Yep. Nabe kubimbe prostate okobo bwate prostatitis nabe kubimba okoba gwatwalire benign prostatic hyperplasia nabe kubimba gwetera cancer. Tiange egerengerese umoncho morigereri egera manye side nga what am I talking about, you know? Number 1, I've said prostatitis inki minute omwana omumura onyoldo buriro bwo kwambukeligu asokole mu mugondo sexual transmitted diseases ya omwana omumura onyolde mnabona tutebe gonorrhea kwa mfano omwana omumura onyolde syphilis omwana omumura onyolde chlamydia infection amarwire yekero kwanyanyolire tubasa kwanya gitari chikubera you know yani abantu konyora baramarwiraya bawo bwako gende nyagitari kingo chigoteba especially ebigoriye bike. You can imagine umwana adolescence stage ule myaka use form 1 form 3 form 2 nakyali chigoteba nyagitari nakyagoteba tatu ngabo mwonyoli ububi obwabo chigoteba otena yati kanki aya abantu mbali nyora bagakaba nene sabantu abanene bekiri myaka 5 otena kyane ndendi imishama so uri mboko era bwali naigo bwetrese urethra bwagenda se prostate bwachi gosambe prostate yabo bwadenta what you call inflamed inflammation of the prostate, what you call prostatitis. So bwagera ekero burubu kwambukili bwasoira se prostate bwasambe prostate yabo bwagere prostate ya enlarge ya bimba. See now umuntu nyoro bururu kuya enlarged prostate ego chokoba prostatitis ego chokoba oburuire bwasina goncho wasina haikupata matibabu mapema, sasa imepanda juu, imeingia sehemu za prostate, imeleta what you call enlarged prostatitis. Number 2, utobwatike ndio kuna BPH, benign prostatic hyperplasia. Benign prostatic hyperplasia is cancer. It is what you call a benign tumor.
tongoro nga benign tumor eminetinga teri cancerous era kolentera ka yote ko goita bwango lakini nabe kolente mechande so mubiro eriko kolentera teriko goita bwango teri cancer teriko rwaseri mate cancer go taro mo doiko lakini bone ye teri cancer yo teriko taro mo biro neoere saka prostate ka lakini kabimbire eito tokoroga abena obobimbe ntobwa kitekiwe tobwa tubundu ko cancer andobwa tubundu butali cancer okuga benign so obobole benign prostatic hyperplasia ngamboli cancer every one people know one only benign na nini actually kwa mboli ya age benign prostatic hyperplasia ego chakire miaka 40 years and above. Ekero umuntu akire miaka 40 then nabwate 40% ye prostate yako biba. Wekire miaka 50%, 60%, 70% kulingana na miaka yao 80%. Mune miaka iko kina ne prostate nabe ko bimba lakini itali cancer because of the age. Lakini bono agata tegore prostate ya bipa is what you call now cancer. Umuntu anyolire cancer nkikero da cancer mwote byatwere yasebi umuntu ndi muri yamanye ekatokote irita cancer kobo irira abantu bonse morenje kobwana sana because ekero umuntu amali nabwate cancer amanyitina urimo bwana burasire ndakindi because cancer is not a joke. It's very aggressive, you know. Ego itabantu yakora. Cancer. So, cancer ni obwe. Cancer minatinga ntubwate kisel cyo mubero ito. Kero umuntu nabwate cells, ntubwate muscle cells, ntubwate bone cells, ntubwate skin cells, ntubwate cells kinyinga zo mubero. Kisel ye chingo kina chire ekero chia kinire chebuturana ikote selte go kina ryoka you can become a giant so we keseli ekine kinga kinga kite ye buturana chia wa kiseli be lakini chire a copy of its own cell yani na eseli ye ngozi we kiti yale kwa eseli ye ngozi pia kwa eseli ye liuba tuwane eseli yenyama wikitgale kobe seri yenyama lakini bon eseri yakine yabeire nene yangire kuibutorana see then it becomes something else kiliko basteri na yatikate kobe seri so it becomes cancerous. Let me show you something that you want to manye want to go level ya cancer a cell nebwate ndio kuna DNA deoxyribonucleic acid DNA nerego control ya seli ya una kigwante kukine ebe kiwango gete ande nyare kwibuturana so unakorero muki nubwato umugaka nere umutu umuntu nere ebigo taribo umugaka nero kugive instructions ne seli nebwate DNA deoxyribonucleic acid unero musacha ane tubwate nini RNA ibonera umuntu necessary so ibintu bigabikorega pamoja egere seli ebuturana mnetakire bono kwa nyole nga DNA yasareki deoxyribonucleic acid yatwale mechando yabere damaged nali abantu bakonyora cancer so we have what we call a free radical nere kwa yasari DNA yabo eka yasari DNA yagera umuntu twara bono cancer yamanya gutesu umuntu nini so cancer kero yasoire se prostate nero nabe kogere prostate yabo ebimbe yes miskali bona bwase enlarged prostate mbora se chinchera au maybe go se chinchera irengo konyoro bulwairo obuli natebirega chinchera muno kikogere prostate ebimbe ni 3 chinchera ye munatebire
ekero omuntu atware what we call prostatitis, inflammation of the prostate. Number 2, natebire iguru ya benign prostatic hyperplasia, kwa bimbire lakini utavuga ati cancer. Number 3, natebire nga ekero gwatware cancer cells prostate yago yatwarire cancer naro nabekogere prostate yago enlarged. So we have prostatitis, we have benign prostatic hyperplasia, and we have prostate cancer. Bono daktari kero kende ninga nyuma ancho murigere risikali nga kimbi manyerere kiara nyara ko baba gutwara so mubero yamanye nga maybe enlarged prostate gose urinary tract infection UTI na kiara nyara ko komanya andi wakonire kire kyamana sana kwa ndande ya UTI kairi manyerere ya enlarged prostate abibwe kenya UTI lakini tu yake ekero gote nyagitari washinye gitari. We look at your age, that's the first thing. So watch again go at miaka below 30 years ndengera ligo ya cancer tali mono ndalengera ligo ya cancer. So ene miaka ya jote banga below 30 years abana bali amachachari ariko Gen Z ya bali below 30 years mono aba gutwara prostatitis gutari raisi umuntu munene atwara prostate lakini tinda atabanga muntu akonyora prostate. But I'm saying below 30 years mono aba akonyora prostate. Aya above 40 years umuntu ugire myaka 40 na baranyore prostate cancer usanyore benign prostatic hyperplasia. So what am I saying, Carol? What I'm saying is this, yeah? Miaka is very important. This abanyagitari ukatuli miaka yago nerenga irengere. So twaligire mangana ya age ono mbimanyire cy'umuntu akorora amanyenga otwalire enlarged prostate. Number 1, itokukwana nga umuntu akonyora what you call abnormal urine pattern. Abnormal urine pattern yantebe nomate kwa yetira maje kama okutira maji useni mubutuko bakamani lakini bono watakire gutira maji tofauti. Kwa mfano watwalire odira maji mara 4 mara 5 mara 6 mara 8 watwalire ndokunga nocturia yani butuko gutira maji mono wetani munagwa gaiti ekero kwarorire watakire gutira maji saidi mnakuwa gaiteire. It is important ukinya gitari. So nocturia witira mache butukosana. Number 2 nore muga so nabakonyanga a frequency witira mache ya chirego. Ibona muga so witira mache mono utagaite. Aya igento kende ekaro kwa chire karo mwana mumurango kwanira uri kilenga lisa witira mache. So mwana umusaja ngukwana abana b'abasaja ngukwana waikire so gutera amaji kwanya nga maji tari soka okonyaganya ikanimaji ngura mtoto ndozi kandi okoganya amaji ati akagosoka. So nabo wikese icho oganyeta amaji asaikoso ojiko ikemi maji tari soka arafu baadaye amaji akagosoka ngora haya hiyo lingote amaji akagosoka muna matone at intervals. This is what you call urine stream. Irikana wana ngwaro roja tengo tiemana ngaki mogosiara mache mono kumoyo ndi mogotiemana mogosiara bono makitari gosiaruka agosoka ngora isa ezole tagoenda uchatambe mono. So the urine stream is poor makitari gosoka raizi nande kero tari gosoka raizi andali gosoka ne chinguru chire chinene mnanya gosoka kubutoke. Aya amacha nande ngusamba wachake kutwara what you call dysuria amachaya achake akugusamba gusamba incho wasikeze nke amachaya akora gusamba ndiwani agusamba nchiraki agusamba kera gweta gosoka
oko yumo okoi muno muri mnachikoze yarari chiarari chiarari chikugo sama egento kende mis karunda itotegerere umuntu gwakorere gwitera amaji ugo ikanyomba kunga maji atere tyose ande koira dejo nandi kwira nese echo ngo maji kali kwera umwe ati maji akerega nandi kumwe maji akali kwera wagende isiko andi gwachikwira na gwachikuitira amaji ndibone egento kende baroja abantu gozo ngoja korra abantu etauni umuntu ogukanga aiterera amaji kumbe nagenda itirira amaji lina ndera ni nyimbo yaye anoja konyorochire kunyire chianga iga nsachinde kero kendi nabago soko abo twale ngendo yekurumwa dripping yani amaji oiterokora lakini ana maji yakasoka make make baadaye ekero aitira amaji ndiwane onyora amaji akunyanga ya naroga abantu abangita omuntu kuri umuhungu bakaye konyanyire anabora kumwe pia muganga bali muganga kuitira amaji kumbe prostate ya correct ya bibi lakini ndongera ngoro kike ndongera ngoro kike ebintu ebanyire ndro bibere ndata abantu baligere ibere very serious unatanga kimanyire bibere umuntu agwende kuligere wachakire kuitira macha bwatamanyi eka wachakire kuitira macha bwatamanyinga ubwata what you call immaturia amachabo kwarorira manyinga karo that's a very serious thing you have to rush those so fast yeah yunabera nyona wachake kutora kazi zogwatorere kazi so amanyinga esa mache tali gisaini tali symptom irengia ukomyo kenya kitali kwa igento kende onyorenga gwaitira macha bwata manyinga nano mugongo gokorumore you have what you call lumbar pain ama lower backache wate kurumu mugongonse nandi ngutirura mache bwata manyinga then nyoka nyigita ndibone so emanye minga mnebi ndio korora obe kamenye keto takweba wasa kweba kamenye kama kere very important I'm sorry ntu atebanga ebintu mbile bigo surround yese prostate ya erectum watabanga ese choekobeku ngo tuarole ese choekobeku noere mega ye prostate so what does it mean the prostate ya bimbile ngo finyere erectum ya kucha gutwara constipation kucha gutwara choenkong abera inabora nyanga ne prostate yo abantu bagontebika ekera gutwitira amache umwako atazanga necho pamoja gago itira amache okogenda ichoe ekera gutwitira amache okogenda ichoe nene na magita gosoka echo tali gosoka nene inabora nyanga ne prostate ya correct. Thank you so much. Bwana daktari ntongere tokorokanga kidney stones bwana kero muntu abwate bo muchando yo enlarged prostate nkeire ratware kidney stones Kalmon kidney stones chinyi gotwara magena konya kuri ari mwana nyigo bali nyigo konyora bali nyigo bwatamagena ubugena wikonye sibisane nyigo sana egere tuwose kunyora magena ali ale so kwa wodi swali geza nali goze na nywele kwa bodi swali tangani taranza kidney stones kidney kya gotwara amagena monomone emine tinya gwatwali amachago concentration ya machi erigo bana tinko machi mange egera machago utazo kwa marito abo gotwara urine stones so we kunywa macha mange ote tutwara urine stones. Number 2 okolie ndagire bwate uric acid ya sobo enyama proteins monomono enyama wakite nyama even seafood na bekogera gutwara concentration amachago yani abe concentrated mono sai iyo la urine stones. Number 2 infection of the kidney gutwara ibintu nka pyelonephritis the kidney kyao getwara infection se bacteria kya soil
aberagera utwara urine stones. Urine stones aberarete emanyiririrwe kaine muna enlarged prostate nabono aburanya kugurusia manyinga because ubwate kidney stones ya lakini temine tinga ekero ubwate kidney stones ubwate enlarged prostate temine tinga ekero ubwate enlarged prostate na lazima otware kidney stones ndiwanini lakini ibintu ebingopi unatojikorera ngopima tole baadaye ani kwamboligoro ya UTI urinary tract infection umuntu kwanyolire kibacteria kandi umatika ndago tigeteke mu karo ano abantu bagota bagosa konya abantu bagakumoga kanyumba bakosa nomo kwanye yigitira ligwate mu bwate UTI mugako kanyumba kubona kinga ikwaruse mungenonga amongambuke kaikwaruse ulitoa wapi UTI? UTI kali lazima umuntu ambukirwa asokole mu mugongo. UTI na umuntu akonyora gwetera kichoko bakinchakule bintu bindi. UTI minati gangereza UTI ga umuntu amanya. UTI is a urinary tract infection. Ki bacteria kiasoile so murangu wa machi. Mose enchira ya machi. Ki bacteria monomono ligere UTI equivalent to bacteria monomono 90% equivalent bacteria kuruna E. coli. E. coli ego toka sumurango gwechwene sumurango gwechwene. So let me show you Carol something. Wachile chwene ne ekero wachile chwene watu abantu mulwa kutunyamato Que tanto, mana bekenyoro. Batumie gazeti. Uso muntu tumia ibende tissue. Waitini watu wakoro usafi buligo. Kumbe usafi buligo ile tuwezi. So kogo chake shughuli yawe ya kawaida. Uchakole wagenda kuchoja maji. Kushughulikia abana kumnyokole. Uchiako chiko mwaka. So what will happen? Itakuligambo. Ebinyinyi binawo ikoru esaba abasubata mono nabakonyora UTI. Biko ebinyinyi binawo bikoru aso murango gwechonene bikyase moyo ibo wochese moya manje because of what you call anatomy. Anatomy na motongire. Kinje injira ya manje, injira yoro ibo, injira yechonene birange. Kinje bikirange. Bona boko yambokeri what you call autoinfection. Ayo mwino baraki boko yambokeri ureba. So na yobanya abasubati bagutwara UTI muno kwetani abasacha. Kaire nsa muyo ya machi abasacha ekaratambe kuba sansa muyo wigo. Sansa muyo yechwa na sorry. So mbaliko yambukira muno. So UTI jana bebwate manyiri byambite kubwekana enlarged prostate lakini daktari nani? Ukikuja hospitali medio daktari. So ukinakuangalia miaka yako unanieleza emanyiri bitu atebire namanya gukora igende kurukunga we can call it a diagnosis no utakumenya mburi likiyo then from there namanya gukora treatment ya mana daktari bono mwancho murigereria ni gotoko chikora swaso mutumuka ke gotoko ira na daktari nanyare ko baga gotora kibimanyiririo biri byo boroire bwa UTI nari uranyare kumanyeto bauti ya gati ya enlarged prostate nebimanyiririo bya UTI maybe no biranyare ko babiko gwekana boigo nabe gagotweresera chinchira tunyanya ko batoko twara obogwenya bwa enlarged prostate ko bese gushika twese kugenda